La vigne et la maison. Efface ce séjour, ô Dieu, de ma paupière, ou rends-le-moi semblable à celui d'autrefois, quand la maison vibrait comme un grand cœur de pierre, de tous ces cœurs joyeux qui battaient sous ses toits. À l'heure où la rosée au soleil s'évapore, tous ces volets fermés s'ouvraient à sa chaleur pour y laisser entrer, avec la tiède aurore, les nocturnes parfums de nos vignes en fleurs. On eût dit que ces murs respiraient comme un être des pampres réjouis la jeune exhalaison. La vie apparaissait rose à chaque fenêtre, sous les beaux traits d'enfants nichés dans la maison. Leurs blonds cheveux épars au vent de la montagne, les filles, se passant leurs deux mains sur les yeux, jetaient des cris de joie à l'écho des montagnes, ou sur leurs seins naissants croisaient leurs doigts pieux. La mer, de sa couche à ses doux bruits levés, sur ses fronts inégaux se penchait tour à tour, comme la poule heureuse assemble sa couvée, leur apprenant les mots qui bénissent le jour. Moins de balbutiements sortent du nid sonore, quand au rayon d'été qui vient la réveiller, l'hirondelle au plafond qui les abrite encore, à ses petits sans plumes, apprend à gazouiller. Et les bruits du foyer que l'aube fait renaître, les pas des serviteurs sur les degrés de bois, les aboiements du chien qui voit sortir son maître, le mendiant plaintif qui fait pleurer sa voix, montaient avec le jour. Et dans les intervalles, sous des doigts de 15 ans répétant leurs leçons, les claviers résonnaient ainsi que des cigales qui font tinter l'oreille au temps de la moisson. Puis, ces bruits d'année en année baissèrent d'une vie, hélas, et d'une voix. Une fenêtre en deuil, à l'ombre condamnée, se ferma sous le bord des toits. Printemps après printemps, de belles fiancées suivirent de chers ravisseurs, et par la mer en pleurs sur le seuil embrassé, partirent en baisant leurs sœurs. Puis sortit un matin pour le champ où l'on pleure le cercueil tardif de l'aïeul, puis un autre, et puis deux. Et puis, dans la demeure, un vieillard morne resta seul. Puis la maison glissa sur la pente rapide où le temps entasse les jours. Puis la porte, à jamais, se ferma sur le vide. Et l'ortie envahit les cours.